En ocasiones, es posible que notes que el compresor suena de manera anormal durante su arranque. Este ruido inusual puede ser un indicio de un problema que requiere atención y corrección. Vamos a estudiar probables causas. 1. Soportes del compresor. En la mayoría de los casos, el ruido excesivo en el arranque del compresor se debe a un problema con sus soportes. A simple vista, los soportes pueden parecer estar en buen estado, pero a menudo el desgaste interno no es visible. Cuando estos soportes se debilitan y finalmente se rompen, el compresor puede golpear contra los tornillos y generar un ruido fuerte durante el arranque. La solución a este problema es relativamente sencilla: reemplazar los soportes dañados. Una vez que se han instalado nuevos soportes, el compresor debería volver a funcionar sin ruidos inusuales y con normalidad. 2. Abrazadera del tanque o filtro receptor del compresor en mal estado. En este caso, cuando la mencionada abrazadera pierde apriete, se puede generar vibración, lo cual puede generar ruido y rupturas. 3. Presión alta en el serpentín condensador. Otro motivo común que puede hacer que el compresor suene más fuerte de lo normal, es la presión alta en el serpentín condensador. Esto suele ocurrir después de que el sistema se apaga debido a una temperatura excesiva. Cuando se reinicia el sistema, la presión en el serpentín condensador puede estar por encima de los niveles normales. Esto hace que el compresor deba esforzarse más en su arranque, lo que se traduce en un ruido elevado. La causa subyacente de esta presión alta suele ser la obstrucción de aire en este punto. Esta obstrucción puede deberse a la acumulación de suciedad, a la falta de ventilación adecuada, o a la presencia de obstrucciones en las aletas del serpentín. Para resolver este problema, es necesario limpiar el serpentín condensador y asegurarse de que el ventilador funcione correctamente. Además, es importante evitar la recirculación del aire en el serpentín, lo que también puede contribuir a una presión alta. 4. Tubos o componentes cercanos al compresor. Un tercer motivo, que puede generar ruido excesivo en el arranque del compresor, es la proximidad de tuberías u otros componentes al compresor. Si durante una reparación o mantenimiento previo, los componentes se movieron y quedaron demasiado cerca del compresor, es posible que al ponerse en marcha, el compresor choque o roce contra ellos, generando ruidos inusuales. Para solucionar este problema, simplemente debes revisar la disposición de los componentes y asegurarte de que no haya interferencias con el compresor. 5. Presencia de desgaste mecánico interno puede generar ruidos extraños dentro del compresor. En este caso es muy probable que deba cambiarse el compresor.